15 February Agartala town holo kaisa program khana thangi tongo a program ni bumung kha meet and greet the bubagra a program ni thik changjang nai thari 4 pm a program ni main motive ba je main nasik mung kha chini joto school college university pore tongai chhatro chhatri rong ti kaisa program khana thangi tongo tai joto sikla sikli rong ti kaisa program khana thangi tongo a program sini main basically sini bubagra phai manjak phainai as a chief guest botong nai ba adin bubagra o program phai manjak phainai as a chief guest o program ni main nasitung kha sini sikla sikli ba je pori tongai rono pongti kese program live interaction khelege senga jaga wa asomoyo bubagra no je mane kok sanam sumani akok sangai manai bubagra answer nai non question ni tai main nasitung text nasitung kha program ni sini sikla sikli ta je pori tongai rong ni bastang bo future tam samo ba sini dibramo thani nasi mung tamo ba sini dam dai to machi sujati upor tin je chhatro chhatri sikla sikli rong ni abro di basani kok swani kabangma so ang jo tona koinai joto sikla sikli abokla tongai te triprao abokla phagar je tongai rong ba ang koinai phai manja phaina bagai o program ngai angai jaga sai ripiro abokla town hall 15 February chaita jing jana program tekisa o jaga bo program abun ya bolo koita culture program khajangnai sini basically sini tiprasa kumu tei je culture program kisim se khajangnai a program tongnai sini sin program schedule tai tekisa koinam suman hingake a program o sudu je pori tongnai sikla sikli bungni bagi simi buya agor tolao je tongnai ansai okra salai joto borong phai manai baksa man confuse man or program ki sudu satar rombaga simida sigla rombaga simida amtia je o program phai manjak phaina musungna joto borong je welcome khayu jengti prani ngai joto man koinai phai manjak phaina bagai hambai belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sono sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khong khangken daktin subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi